Vawleicung mi vialte khi zeitluk a rummi zong, zeitluk khi a sifakmi zong, zeitluk a rummi zong, zeitluk ai dawhmi zong, zei bantuk mi ṭhawng mi ṭha zong pumpak pakhat cio nih khin lungretheihnak vansannak timi khi kan nei viar, an nei viar, kan nei viar ve cio. Ahohmanh khi ai nuam, an i nuam tuk la tiah nan ruahmi hna chungkhar kha va zoh hna u law an i nuam theng lo. Zeitluk mi rummi zong khi an i nuam lo. Khi Anmah le an tawk cio in khan chim ka duhmi cu anmah le an tawk cio in khan harsatnak, retheihnak timi an nei viar cio. Le caan tampi cu kannih Khrihfa Pathian zumtu kan si kan vanṭhatnak cu caan tampi cu kan tonmi harsatnak pawl lungretheihnak mu tahchunhnak ah tahchunhnak mi kong mi nih kan kong an kan ceih hei ti bantuk kan retheihnak cio kha kan thilrit cio kha kan phurrit cio kha minung sinak in kan phurh khawh lo caan kha a tam ngai. Le kannih Pathian a zumtu kan vanṭhatnak cu mah bantuk kan lungretheih kan ngaihchiatnak sunghzatlaknak kan ton caan ah hin Jesuh Khrih hi kan chimh ah hin a sin i thlaza kan cam ah hin kan thilrit tampi hi a zaang tawn. Le nan si ve cio la nan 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 va test te hmanh u nan nan ti lo nan cam lo sual ahcun va test te hmanh u. Na lungretheih tuk lio le na vansan tuk lio ai hi cu minung sinak in ka tuar kho bak ti lo vei ka phur kho bak ti lo na ti lo na lung a dongh cikcek dih hnu khin inak khan ah va kal law thla va cam hmanh dai ten thla va cam hmanh nunnak dihlak in thla va cam hmanh na thilrit a zaang hrimhrim la ma cucu keimah nih le tuai bo ah in ka tonmi si mit hmuh kut tong in ka tonmi kha a si le Zumlotu kan ti tikah mi tampi khi cu mah bantuk lungretheih harsatnak an ton caan ah khin Pathian si zongah khin thla an cam lo le mi kan pawngkam kan hawi le kam tu hna khi kan hei chimh hna cu mu nain minung hi kan thilrit hi kan i chawng kho taktak lo. Na lungretheihnak khi va chim hmanh tahchunhnak ah na nu le na pa na nu le na pa kha lungretheihnak nganpi na nei le mah na lungretheihnak kha Na nu le na pa kha i ruah hna hmanh. Na ruah hna lio cu um e um e nan ti la le a ṭha tuk. Chikkhat cu na thilrit a zaangmi a lo lai na tein suimilam pakhat hmanh an deih huaha la lo. Nangmah bon ṭhiam na si lai, na thil a rit la na thazaang ve a der ṭhiam la. Chim zeidah ka duh ti si ahcun mah lio ah caan tampi cu zum lotu bantukin khan Pathian a zummi, Pathian ai bochanmi kan si caah caan tampi cu na nunnak nih hin lungretheihnak vansannak na tong lai. Na rianṭuannak ah na rian a tlamtlin lonak caan zong a um lai. Kha bantuk caan ah khan na hawikom, na nu le na pa, na theihhngalhmi na fuh hmasa hna hlan ah khan Jesuh Khrih sinah na thilrit kha phakpi hmasa cem law Jesuh Khrih sinah thla cam hmasa cem. Jesuh Khrih chim hmasa cem, Jesuh Khrih sawm hmasa cem law amah nih khan na thilrit kha an chawn hrimhrim la, na thinlung hrimhrim kha a zaang tuk cang. Mah na thinlung na luatmi hmanh kha zeitluk lo sang cu aw. Le mi tampi cu Pathian sin zongah kan phakpi lo, nu le pa sin zong kan phakpi lo, hawi le kom sin zong kan phakpi lo caah hin mah le mah nunnak tiang ai lami khi zeidang si lo cu stress tuk, lungretheih vansannak an ton tuk ta, ruahchannak an neih ti lo caah khan mi tampi hi an nunnak anmah le anmah an i la tawn. Mah ruangah cun nunnak lak timi hi mah le mah i thah timi hi a fawi te. Chikkhat te khi si cu khua nai ruah sual ahcun thah khi si cu le mah ruangah cun tuzan caan ah kha bantuk lungre nai thah bak ahcun na dih cu aw na dih cu na nung ṭhan ti la lo cu le mah ruangah cun kha bantuk lungretheihnak vansannak na nunnak ah na phur a rit na rian na tlamtlin lonak ah maw chungkhar lei na tlamtlin lonak ah maw chungkhar nupi le va kong fa le kong ah na tlam a tlin lo caan ah khan Jesuh Khrih na thilrit rak chim ve te rak chan ve te a sinah rak phakpi hmasa cem law amah nih cun na thilrit an chan ko lai timi hla te kha a si le atu cu sak in ka vun sak cang lai mu.